Pini abang kejutsi arni lo, ilitum Karbi Youth Festival pini kejutsi arni lo. Lapen neliphi abangke lalo ilitum kepangthir asai, asitin along ta ilitum kepangthir asai kenangsot, ladak ke lakh lakh armu chejeng nipho asai di, laso nipho angbong ko-an ne keter ker pen chenglo. Lason thaksi la nimarli atum jo lasonsi kepangthir asai alanglitum dengbomlo di. Choro re un-e ani atum aphanta. Oh, lalo di. Oni kosonlo, nanglitum ke na rong sarlo? Pura number 1 Samana Teron arong. Number, oh, nanglitum ke kosonlo, kepangthir asai loklo ma? Oh, kalanglo ba. Kecheng pen lo ma? Kecheng pen lo sa. Oh, nanglitum bang ko-anlo kepangthir atum ke? Arleng do-ik-o, nelitum. Do-ik-o ma? Do-ik-o. Oh, lake ter ke loklo pa pangthir nangpo? Kalanglo bang. Ketoi ma klem nangkok ti sa. Adap aphrang kethur lote la klem nangpo? Oh, klem nangpo sa, klem nangpo. Oh, arni kangsam ke klem nangne bo, adap anchot? Kangsam ke adap anchot. Adap anchot di? 10 baji chuti pon ke. Oh, lalo, lalo. Jalo. Nangkoklo. Choro parlo. Lasonsi ani atum jo kepangthir asai kedeng loklo. An aklam kethe mati di along tin alanglitum. Lapusonsi arnivang alanglitum kepangthir asai dengponlo. Volunteers akorte ingjir atum aphan punon. Lapen la nimarli atum kepangthir asai alanglitum klempo, ilitum kaikema ta choro ponvek nangji.